Bienvenidos, queridos oyentes, al canal María nos guía. Esta es una grabación extra grabada el día 23 de julio, día de las elecciones generales en España, y es un domingo del año del Señor 2023. La de hoy es una grabación extra porque no voy a hablar de los mensajes de Medjugorje, sino de la película que se estrenó recientemente en los Estados Unidos, del que se habla mucho, no solo para haber obtenido un rotundo éxito y entradas, gastando muy pocos dinero, sino por la temática que trata, que molesta a todo el mundo, sobre todo a los poderosos que están más arriba de los políticos y de los gobiernos mundiales. Estoy hablando obviamente de la película del título Sound of Freedom, el cual título en el idioma hispánico es Sonido de Libertad. Molesta a todo el mundo también porque la sociedad mundial padece el síndrome del avestruz. No quiero ver ni oír porque si no me pierdo la diversión. Pero hay diversiones que causan enormes sufrimientos a personas inocentes. Hablamos de justicia hablamos siempre de justicia, pero para obtener verdadera justicia, primero debemos nosotros ser justos. ¿Y qué quiere decir ser justos? Quiere decir buscar a la verdad de las cosas y hacer las cosas conforme a esta verdad, a la verdad única, que es el verdadero también bien. No es el verdadero bien si no es de todos, si no respeta a todo el mundo en su naturaleza básica. Y siguiendo el proyecto natural que no hemos inventado nosotros, sino que ha establecido el creador de todas las cosas, el origen de todas las cosas. Porque sabemos que solo en la origen de todas las cosas está el funcionamiento correcto por especies, y sean plantas, sean animales y sean seres humanos. Pero no voy en este camino porque si no va a terminar que este vídeo, que quiero hacer bastante corto, después se vaya alargando ahora. Por lo tanto, vuelvo de nuevo a la temática. ¿Y por qué molesta a todo el mundo? Porque nadie quiere saber, ni quiere oír, ni quiere ver cosas que revueltan el estómago y también el alma, porque son cosas además que suceden realmente, son reales y son injustas al 100%. Bien, entonces, cuando pasan estas cosas aquí, cosas malas, sobre todo hacia los niños, encontramos sufrimientos de personas inocentes, y estos inocentes la mayoría de las veces son niños. Sonido de Libertad, que en inglés se dice Sound of Freedom, es una película de acción dirigida por Alejandro Monteverde y está protagonizada por Jim Caviezel, el actor que ha interpretado La Pasión de Jesús y San Pablo, para entendernos. Después están los coprotagonistas Mira Sorvino y Bill Camp. La película cuenta la historia de la vida real de Timothy Ballard, interpretado por Jim Caviezel, quien renunció, Timothy Ballard, a su trabajo en el Departamento de Seguridad Nacional del Gobierno de los Estados Unidos para ayudar a salvar las vidas de miles de niños de la trata de personas. El agente federal toma la decisión de salvar cuantos niños puede de los carteles y traficantes de personas, quienes, amparados por la omertad, o sea, el silencio del gobierno de los Estados Unidos,
usan sobre todo los niños como objetos sexuales. Y la película Sonido de Libertad analiza la trata de niños en los países precisamente y sobre todo de la América Latina y especialmente en México. Timothy Ballard se llama a sí mismo un abolicionista moderno y además de salvar a estos niños se quiere deshacerse del problema de raíz. Ojalá lo consiguiera, pero es difícil cuando hay una trama tan enredada como la de la mafia entre política y drogas y trata de personas. Difícil que con nuestras solas fuerzas humanas podamos extinguir el problema a la raíz. Si no hay una intervención de Dios y si no hay una petición a Dios por parte de todo el mundo a través de oraciones, no se pueden convertir los corazones, porque aquí el problema es que los corazones duros y podridos de pecado de estas personas mafiosas que hacen lo que hacen y que usan los niños como objetos, son estos corazones que tienen que convertirse. Y para convertirse es necesario que abran un poquito la puerta de sus corazones hacia Dios. Y no lo pueden hacer si todo el mundo no vuelve a la oración y a la fe en Dios. O sea, digo no todo el mundo, sino una buena parte del mundo. O sea, una buena parte. Yo creo que si todos los católicos que se definen tal creerían realmente en el poder de la oración hacia Dios creador, yo creo que grandes milagros realmente se podrían hacer. Milagros de conversión, como por ejemplo que estos mafiosos se convirtieran, se hicieran todos frailes y que siguieran desde aquel momento de conversión en adelante una vida santa. Esto sería un milagro de uno de los más grandes y podríamos hacerlo si fuésemos unidos en la oración hacia Dios y que nuestra fe aumentara a tal punto que que los católicos, al menos los católicos, empezaran a rezar día tras día todas las familias católicas y realmente se podrían mover montañas, como por ejemplo convertir los corazones de los impenitentes, de los mafiosos, de los drogadictos, de los que venden drogas y todo eso. En fin. Bueno, y Timothy Ballard dice que Estados Unidos es el mayor consumidor de este mal absolutamente abominable e ignoble. Y la historia mostrará cómo Timothy Ballard fue a Colombia para rescatar a 127 niños del abuso sexual y de la miseria. La película también cuenta la historia de una persona que se hace llamar vampiro, que se une a Timothy Ballard en un intento para liberar a los niños esclavizados y capturar y encarcelar a los que venden a los niños como esclavos sexuales. Vampiro, interpretado por Bill Camp, quien trabajó para los carteles de las drogas antes de asociarse con Timothy Ballard, fue esencial en Hour, que sería O.U.A.R. que eran operaciones encubiertas por la que Jim Caviezel, el protagonista de la película, se infiltra.
Y la película se desarrolla también en la línea de seguimiento sobre la vida de la familia de Timothy Ballard y de sus hijos, que motivan a Ballard en sentirse llamado a hacer este tipo de trabajo que toma como una misión, una causa, para que él pueda devolver la libertad a estos niños inocentes y que podrían también ser como sus hijos. A lo largo de la película, la esposa de Timothy Ballard, Catherine Ballard, interpretada por Mira Sorvino, es su columna vertebral y su apoyo. Y por último, la película muestra que Timothy Ballard terminó adoptando a 2 niños que salvó de una operación encubierta, lo que también ha ayudado al actor protagonista, Jim Caviezel, a empatizarse en el personaje, ya que el actor también adoptó niños en la vida real. Y la película claramente ha molestado a muchas personas, sobre todo a los más poderosos y a los políticos, porque en ella se nota claramente cómo hay un enlace directo entre la mafia política y la mafia de los carteles y la pederastía. Y los poderosos usan los niños inocentes porque quitándoles la pureza y la inocencia se sienten aún más poderosos. Es como una droga para ellos, ¿no? Y entre las líneas se entiende que todas las leyes inicuas a carácter sexuales que sacan los gobiernos hoy en día, sobre todo en España, pero seguro que también será en América Latina, y es cierto que todo parte de Estados Unidos, que alguien ha llamado la sinagoga del mal, que todos ellos, todas estas personas, grupos de personas, carteles, todo, están relacionados entre ellos, y todas las leyes que están haciendo ahora los gobiernos, sobre todo como aquellos de España, a través de ministros y ministras como por ejemplo Irene Montero, están hechas estas leyes para que se legalice la pederastía, de modo que los poderosos pervertidos en esta línea, cualquier pervertido con dinero, sean perfectamente dentro de la ley con sus abusos a los inocentes y a los niños. En España, la actual ministra Irene Montero ha sacado leyes en que se proporciona a los niños informaciones totalmente abominables y pervertidas sobre la sexualidad. El intento es que los niños sean cómplices de los pederastas, antes en la aceptación de sus juegos sexuales y después en la edad más madura como la adolescencia sean verdugos. Y no es un caso que en España, sobre todo, se estén multiplicando casos de abusos sexuales producidos en grupo, como las llamadas hoy en día manadas, entre comillas. Esto es uno de los signos más evidentes en que el mal está cobrando terreno a gran velocidad. Es como si hubiera una aceleración de los acontecimientos malos, como si el mal, o sea Satanás, tuviera todavía muy poco tiempo a disposición para recolectar almas. Por eso que, además que actuar en defensa de la pureza espiritual, de la verdad y de la justicia, también hay que orar mucho para ser colaboradores del bien, o sea, de Dios, para que Dios pueda convertir las almas, también las más impuras, víctimas del diablo, en almas de bondad y justicia. Ahora, no sé si Timothy Ballard cree en Jesucristo y en la Virgen María, pero para que su causa sea también santificada, sería bueno que empezara a orar el rosario y practicar el ayuno y las renuncias para que sus buenas acciones en el intento de librar a los niños esclavos sea también bendecida y amparada por el cielo. Y yo creo que
creo que hay ya un movimiento sobre esto, ¿no? Un movimiento del espíritu sobre esto. Después os diré que dónde se encuentra esta pequeña información que os estoy diciendo de este movimiento del espíritu. Y alguien ha criticado el hecho que las acciones para librar a los niños dentro de la película fueron muy lentas, pero esto es lo que pasa en la vida real. Siempre el mal actúa con mucha más rapidez que el bien, y el poder del bien es poco porque son muy pocas las personas y las almas que oran hoy en día, por lo menos. Y los que han decidido estar de la parte del mal quieren convertir el planeta Tierra en una enorme Sodoma y Gomorra, en donde ni siquiera los niños sean inocentes. Este es el plan podrido que se proponen, inculcando en los colegios una forma absolutamente abominable de ver la sexualidad, en donde los niños vienen entrenados para ser víctimas de los pederastas y después pederastas ellos mismos. Así que cuidado con vuestros hijos y cuidado con lo que le enseñan a vuestros hijos. A esta altura quiero aconsejaros dos cosas. La primera es que vais a ver la película Sonido de Libertad, por supuesto, que no será propagandada como se debería en ningún medio de información, sobre todo en España. No se oye hablar de esta película ni por asomo. ¿Por qué? Porque los poderosos y los políticos como Sánchez y compañía no quieren que la veamos. Motivo para verla entonces. Y la segunda la segunda cosa que quiero diros es que vayáis también a escuchar lo que dice el vídeo del foro de la Virgen María sobre este asunto y sobre esta película, y en donde he dejado el enlace en la descripción de este vídeo. Dijo Mel Gibson frente a las cámaras sobre esta película: uno de los problemas más preocupantes de nuestro mundo es el tráfico de personas, especialmente el tráfico de niños. Nuestro futuro son los niños. El primer paso para erradicar este crimen es tener conciencia. Vayan a ver Sound of Freedom. Y espero que así sea. A Jesús por María.